Bagus, ketawain terus. Tapi jangan lupa klik subscribe sama like-nya ya guys. Mantap. Lah, ngapa jadi lu yang nyetrika? Si Sabiin mana? Baru bangun, Bang. Baru bangun? Kayaknya dia kecapean deh. Tadi Tini lihat dia lagi cuci muka. Busreng. Lagu-lagunya dia kayak anak bontot, bisa seenaknya. Mendingan lu sekarang ke bawah, buka warung. Buka warung, kagak usah kerja-kerjaan beginian. Biarin ntar dia nyetrika. Ini tanggung dikit lagi. Kagak tanggung-tanggungan. Kalau kata gue taruh, taruh. Taruh. Lu lipat tuh mejanya. Sabin! Mana dia Sabin? Sabin! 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 Hey! Sabin! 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 Sial diangkalan lo. Seenak-enaknya lu. Semena-mena aja lo. Sabin! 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 Hei, nyaut ngapa lo? Sabin! Lu gak mau ngapa kan? Hei! Sabin, ntar gua dobrak nih. Bapak ini gimana sih, orang udah tahu ada orang kenapa gimana kata kata nggak sopan tuh, masih Bapak bisa saya laporin di kantor polisi pelecehan seksual, Bapak bisa di penjara loh, Pak. Bisa kagak sih lo? Ngomong yang pelan-pelan aja, kagak usah ngebut-rebut begitu. Aduh, Babe Ojak. Aduh, maaf deh. Sabi kan kalau kaget kan, kalau grogi kan bisa begitu tiba-tiba. Aduh. Dung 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 prak. Si dung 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 prak. Set set set. Nah, gitu dong. Busreng. Ngapain lu di situ? Tapi mikir kagak lu? Bersihin, Be. Ya kan gue lagi nonton TV. Masa lu kagak tahu diri banget? Bos lu lagi nonton TV begini, pakai lu alang-alangin? TV-nya belum dibersihin. Minggir kagak lu? Abi, eh? Minggir. Lagi nonton TV juga. Kagak tahu diri banget, pakai ditungging-tunggingin pantat lu. Sono lo, bikin gue emosi aja. Sini sini, ini kopi gue balikin. Ini deh. Ya udah, orang nggak mau dibersihin. Dung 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 brak, si dung dung busreng, dung dung bung sreng, si dung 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 sreng. Nah begitu tuh. Mak, Mak, kita kan udah jadi orang kaya ya. Udah, Soekarno pengen atuh makan-makan ke restoran Jepang gitu sekeluarga. Ya, Emangnya opo toh? Bedanya restoran Jepang sama warteg? Itu mah kalau ke restoran Jepang mah ya, kalau kita masuk teh disambut kayak gini nih, Mak, kayak gini. Irasshaimase gitu. Sama warteg juga. Gimana? Mangan opo masih? Sama toh? Yaudah sana, kamu bilang bapakmu. Kali aja dia mau. Oke? Iya ya, Mak ya. Ya udah tuh Sekar bilang dulu ya. Bentar, Mak. Hah? Makanan Jepang? Yang mentah-mentah tuh. Iya, Be. Ya lu makan aja tuh makanan di kulkas. Kan banyak emak lu belanja ikan mentah. Nih, beda atuh Be itu mah. Kita teh kan udah jadi orang kaya. Atau sesekali makan di restoran mewah gitu. Masa orang kaya teh makannya gini aja terus. Si Babeh mah ya. Dia juga sih ya. Semenjak kita pindah ke sini, kita belum pernah makan makanan enak ya. Iya, Be. Dikit-dikit sayur asem, dikit-dikit ikan asin, dikit-dikit sambal terasi. Ih. Ya dah, boleh dah kita makan ke restoran ya. Beneran, Be? Iya. Yeay, makasih Babe. Ya udah. Tapi tar dulu, kita tunggu si Langit pulang. Ya. Gak apa-apa. Iya udah. Iya. Udah. Ya udah, sekarang atuh siap-siap dulu ya. Iya. Dadah, Babe. Mas, Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lang, buruan kamu ganti baju. Bapak mau ngajakin kita makan Jepang. Makanan Jepang? Hah? Emang lambungnya Babe bisa nyentuh makanan asing? Gua kata asinan Betawi kali. Emang dasar udik loh. Makanan basi lo beli. Kan bikin mubajir. Mana makanannya mahal lagi. Ya udahlah, biarin aja. Buat nyenengin si Sekar sekali-sekali. Ya udah, Langit ke dalam. Ganti bajunya. Ya. Yang mana ya? Yang ini? Ah, enggak ah. Mana ya? Ngapain teh? Mas Abi, sini gerak, sini bantuin aku pilih baju. Mau kemana? Aku teh mau jalan-jalan ke restoran Jepang, Mas Abi. Tapi bingung pakai baju apa ya, biar cocok gitu tah. Ini gimana? Enggak. Yang mana Coba tuh? deh. Yang bagus. Enggak. Oh, ini nih, ngejreng nih warnanya, cerahnya. Enggak, itu kurang. Ish, atuh yang mana atuh? Aduh. Coba deh ya. Ini Saya enggak? cariin di lemari. Enggak, itu kurang. Ya udah atuh. Tuh sebelah situ tuh, masih banyak tuh. Ini enggak. Ah, itu tuh. Ini. Iya, itu yang merah. Ngejreng banget. Ya. Mana atuh, sok? Ini nih. Nih. Itu. Ya udah tuh sini, aku coba. Bagus. Mana, Cik? Itu bagus. Tapi ya ketang ya. Iya. Ke Jepang-Jepangan gitu. Ya. Yaudah deh, aku mau pakai dulu ya. Makasih ya Mas Abi. Iya, sama-sama. Hah, buruan ganti baju. Mas Lang, mau dibantuin cari baju juga? Baju? Iya. Ngapain, kan cuma mau ke restoran doang, Mas. Nggak bisa begitu, Mas Lang. Saya bilangin nih, Mas Lang ya. Sebagai manusia yang berbangsa dan berbudaya, kita bisa harus menghargai kebudayaan orang lain. Kan mau ke restoran Jepang kan, jadi kita harus bisa menghargai budaya Jepang. Gitu ya? Iya. Ya udah, pilihin Langit yuk. Oke, nggak mau baju Teh Sekar aja? Ya nggak mau lah, kan Langit punya sendiri. Ya udah, ayo. Bang, baju abang nggak mau diganti aja? Kita tuh mau ke restoran, bukan mau kondangan. Lah, emang apa? Terserah gua dong. Baju-baju gua. Terus emang apa bedanya ke restoran sama kondangan? Kan sama-sama makan. Bedanya di restoran cuma kagak ada penganten. Sama ngebayarnya kita pakai amplop. Nah lu, apa kabarnya pakaian lu begini? Ya, Tini kan cuma punyanya ini aja. Makanya abang tuh peka. Nggak pernah diajakin shopping, nggak pernah diajakin nge-mall. Ya, lu begitu dah. Kita mau jalan-jalan pakai ambegan dah. Udah gampang dah, pokoknya kalau ke mall dah. Yang penting kita senengin dulu tuh anak lu. Kan kesian dia. Iya. Nah, ini si Sekar. Bu Sreng, Sekar. Lah kan kita mau ke restoran Jepang. Bukan mau ke Jepangnya. Ngapa dandanan lu begini? Si Babeh mah Kalau kata Mas Novi teh ya, kita kalau mau ke restoran Jepang juga harus menghargai budaya sana, Be. Jadi harus pakai baju kayak gini. Cantik kan? Ah, lo Sabiin lo dengerin. Itu ya. Malu aja nih Sabiin nih dan anak buah. Warrior, warrior, warrior. Ngapa sih lu dandanan begini? Bikin malu aja. Kita kalau begini jalan bisa ditangkap Satpol PP. Ini Naruto, Be. Sasuke susah dicarinya. Kagak jadi, kagak usah berangkat. Yo, Masuk, jangan masuk, gitu. masuk, udah masuk. Masuk. Masuk, Bang, udah rapi gini, Bang. Malu gua. Enggak, Be. Jadi dong, Be. Ya dah, kita berangkat dah. Tapi pesan gua, lu ntar pas nyampe sono jangan pada teriak-teriakan, jangan pada loncat-loncatan. Ya, ya, siap. Enggak. Ya, Siap, Be. ya dah, kita berangkat. Siap. Asik, asik, Tapi asik, ngomong-ngomong, itu pangkalan angkot sebelah mana? Ya, Be. Masa masih naik angkot sih, Be? Beli mobil dong. Ya, lu mah atuh-atuh ngapa? Kalau begitu caranya lu cekek aja nih gua cekek nih. Iya, atuh-atuh kalau minta jangan langsung brak-brak. Sabiin. Jagain rumah ya. Ayam kasih empan ayam. Ayo. Warrior. Tenang udah. Warrior. Wah, Be. Kotor banget, Be. Lah, pintu nggak bisa dibuka ini. Bu Sreng, kenapa begini? Apa lagunya si Sabiin? Nebang-nebang tanaman kagak dibersihin sama dia. Sabiin! Mana dia nih Sabiin ini? Sabiin! Tinggal diangkalan lu Sabiin. Sendal siapa nih? Hah? Sendal siapa nih kira-kira nih? Hah? Sendal siapa nih? Waduh, Be. Be, Be, udah, Be, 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 Be. Sabiin! Sabiin! Bu Sreng! Kenapa jadi remang-remang begini? Aduh. Apa, Bang? Belang. Belang. Muka lo belang. Hah? Sabiin! Kenapa? Sabiin! Mana dia ya? Sabiin! Itu pembantu kamu, Sabi. Aduh. Kok banyak? Ya iyalah banyak, kalau rumah segede gini butuh pembantu yang banyak atau nggak metong. Iya ya, benar juga. Bu Sreng!